Nihin ah cawnpiaktu hmaan lo pawl nih tluk hi an uar ngaingai, falling ti hi a tam ngaingai mi si. Nihin ah Pathian bia an chim i thla an camh hna i an zak pathal in an fall thluahmah. Kei ka Bible caah fall le nihin i a cangmi falling hi ai dang taktak. Kei ka Bible ca i falling cu zei si tiah cun zakpathal falling si bal lo. Ahohmanh nih zakpathal falling in Pathian an bia bal lo. Pathian na biak siah cun na tlu bak lai, na fall lai nain na fall lai ning kha falling not backward, hmai hnu le na tlu lai lo, hmailei ah na kun lai i Pathian upatnak in na biak awk si. Zakpathal tluk cu sungh zatlak ningzak thil a si. Pathian bia a bia pei kan fian lo cu na fiang ko lo mei? Nina kan ram zongah nitlak lei nan mah hrawnghrang a cangmi hi Laitlang zongah phan ve cang. Phungchimtu nih power ngeih kan duh. Zei power? Hrokhral power ngei an duh i mi an tongh hna a tlu tiah a tlu kho lomi kha an nam hna. Ziah Pathian minung hna biakinn i pum ah hin Khrihfabu i pum ah hin zakpathal tlukter cu na duh hna ee? Bible ah um ṭung lo. Ṭha tein ka bia hi ngai hmanh. Bible ca zakpathal tluk in Pathian biak khoika hmanh ah na hmu lai lo. Na duh ahcun concordance kha va zoh law, falling timi kha va zoh law, Bible ah falling tampi um. Falling kha ṭhen hi ah ṭhen khawh si i a cheu cu zakpathal tluk a um. Zakpathal a tlumi paohpaoh hi zolangh, parthlak, sunghnak, ningzahnak langhternak ca hnulei tluk si. Moses nih zeitin dah ti? Nu cu nu cu biakṭheng an kai tikah tin an kai tikah an tanpor a lang sual lai ti kha ka duh lo i an tanpor a langh lo nak hnga ding caah biakṭheng kha step nan tuah lai lo a ti. Step tuah cu ti step ka vun kar tikah ka pheitan a langh ding hmanh kha Bible nih a rem lo dakaw Biakam Hlun chungah cun. Ma cucu maw pulpit cungah cun na kaiter hna i nungak ṭhaṭha na tlukter dih hna. Zeiruang dah an tluk ma kha kha Bible ah um bak lomi a hlei in Biakam Thar ah Pathian biaknak ah tluk um bal lo. Na tluk si le hmailei ah na tlu lai, hmailei ah na kun lai, upatnak he Bawipa kha na biak awk si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa nih kan i pumh hi zei program dah um awk si ti cun Bawipa biaknak program a um awk a si. A min cu na hman ko e, Pathian biak ah na timi hi a hmaan ngaingai mi si. Pathian hi Pathian biak ruah Bawipa ni ah a rami kan si caah Pathian hi kan biak hrimhrim awk a si. An ka hal i a si ahcun kan tlukmi khi zei power dah si an ka ti. Psycho power ka ti. Siahcun kan tlukmi khi zei psychological influence a si. Zeidah si cun a bia kan chim i a bia kan chimmi kha nan vun co tikah aw saya cungah khan trust nan ngei. Saya te khan nan kan bochan. Cucaah tluk kha hauh in kan in cawnpiak hna caah hikan ta nan siter hna, an dirter hna. An dirter hna, an mit an chinhter hna. Na ke na cipi na mit na chinh a si siah cun zakhat ah 50 na tlu cang. Ka timi hna cu pulpit cungah va kai bak u, nan vang kar u, nan mit au bak u, nan mit an au sin nan tluk ahcun ka bek bak salai ka ti hna i an duh lo ti an ka ti. An duh lonak cu an mit kha saupi an chinter hna. Na mit i chinh law, na ke cip law, saupi dir law, mit panga ruk na dir ahcun nangmah te hmanh khan na tlu lai. Cu i tluk kha thlarau rianṭuannak a si tiah vun zumh ahcun zakhat ah 80 khan a tlu cang. Na hnulei in midomhtu kut a ra ti na hngalh ahcun a lulu tluk si cang. Pathian minung hna a hmaanmi hi caw ko u. Ahohmanh ti hnawhmi ka ngei lo. Pathian rianṭuantu vialte ka upat hna. Thlarau tlau tlaitu Bawipa nih a lamkip in a hman hna ka hngalh. Sinain Baibal ah timi cu mi zeimaw kha Pathian bia na chimh a si siah cun a thinlung chung vialte kha thlalang kan i bi kan i dawh lonak kan i hmuh bantukin a bia theih tikah aa tlin lonak vialte kha ai hmu ciammam lai i a ning a zak lai i a zei lai ti hmailei ah a kun lai a bok lai i Bawipa kha a biak lai e ti. Ka ca a ummi si, Bible a ummi si, ka phuahmi zong a si lo. Genesis in Biathlam tiang va zoh law Pathian minung nih Pathian an biak tikah an zak pathal in an it in Pathian an bia bal lo. A tlumi nang na tlu bal maw? A tlumi zong hi ka rak um le na lo hngalh lo si. Sinain na tho ṭhan cang i a zia deuh cu. Tahchunhnak ka chim lai i zeitluk in dah Lai lei nunphung kan ngeih te cun gospel team kan kal, civui kan kal tikah Lai lei cu ihnak le hotel ah kan it kho lo i innpi an, an kan ihter kho mu. Innpi ah kan za tein pher i phah i nu kha khika lei, pa kha khika lei tiah civui ahcun innpi ah ih dih a rak si tawn khah. Nufim cu pa lak i a ih tikah puan ai thonh hmanh ah a zak pathal in ih phung si lo. Nan hngalh ko cu ta. Nufim lo bal khi pei a zak pathal pin tin a kut ai tlin i it ko cu. Na lungfim cu pa lak i ih tikah a zak pathal in puan ai thonh hmanh ah ih phung si lo. A sir tein a it nungak fim cu. Nungak fim sasai lo bal hi pei tin ai thal tluk ko cu. Pulpit cung i thla kan i campiak i kan zak pathal i kan tluk hi cu Bawipa program ah ai tel lomi minung program a si ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Minung tampi nih zulhmi paoh hi a hmaan tiah ruat hlah u. Majority hi a hmaan le hmaan lo tahnak fung si lo. Nihin vawlei ah zumtu ma kan tam deuh zum lotu majority in kan tah si ahcun zum lotu zulhmi a hmaan deuh lai cu. A tlawmtam hi a hmaan le hmaan lo tahnak si lo. Bible tu hi a hmaan le hmaan lo tahnak a si. Cucaah pulpit i caan kan hman tikah Bawipa ṭihzahnak le Bawipa biaknak in caan kan hman awk a si. Keimah nakin thil thei deuhmi nan si caah biachim hi a fawi i tluk a uar ngaimi hna pumhnak voi tampi nan hmuh lai. Cheu cu Mirang cu sakat cu hruk fam hna kaw an khuk an khuk lonh fang a va si zongah Annih cu thau fom hna kaw tia pipi an si. Hi tia pipi simi khuk lonh sakat i hruk i vun tluk a mak ning khi cu khuaruahhar tak si. Zeidah an hawile nih an tuahpiak hna kha an vung tluk lan cangka ten rianrang ten puan an hung kai an khuhpiak hna cu makhan tlukmi kha zei hen a sullam a si. Baibal nih pei Biakam Thar chungah ti hi Khrihfabu hna nan i pumh tikah a bia nan chim lai i cu a bia nan chim tikah theihmi holh nan hman lai i cu theihmi holh an, an theihnak in an sual an i hngal lai i Bawipa hmai ah an sining vialte langhter a si tikah an kun lai i Bawipa an biak lai tiah a ti kha. Ziah na zak pathal cun Pathian biak nai timh ee? Ziah mi zong an zak pathal in zapi hmai ah hin na umter hna.